an·chingba roame rosrangnama? Bachi rogen, rona biap dongjaba, bano man·cha rona sikamang, jerangan rona randakpile biap an·senga, anga derango gita ong·nikjade. Ai, jerangan dakpile an·sengba rona, anga rindikgipa ga·sugipa biaprango rojade, mai dakgipa ropilgenara. Ronan arat arat dakasei na anga indakgipa biaprangode, ia na·ade migisana dakenga angkoha. Angade porainaba nanga hamingde, da·ode chais ong·jajok kamrangan angade da·ode dena imrangko rimai kapa. Ini a·selha anga da·o man·dikengjok bera poraina nanganoba. Hai, nisrangna hai. Nikjokonba na·aba da·o he room-ko. Ian room dal·a, room ge·sao na·songna, room ge·sao angna ne. Nang·na ia room. Angade akgni tusigen da·na, nang·mingde, nang·na donpajawa angade. Da·ohan ong·aigen re, na·aba angko indike dakgipaba, changsaode na·aba angko nanggenba, angaba nang·ko indike dakode galskagenba, na·aba inoa tik ong·gen da·nang sala. Bachabak tusigen ara da·oa, ha? Aia room ge·sagipa tusinoa dangade, aicha biap namkalonga ia sia nikgipa, hei, inoha de. Ianode chinga sakgni tusinoa danang, iade. Mainode angko a tusina on·jawahani. Nong akgnihan tusinoania. Angaba tusipanoa dang, nang·ni burim baksa angkoba donpanabe saksande. Hai, chalara na·ara, mai dekeha indike skatang tusipana mai saksan tusibona. Angade tusipajawaha danang, indikede saksande. Nang· baksaha, nang·ni burim baksaha, jatche done tusinoa dang angade, da·ode, arataha saksande. Nang·pa skuteng, indike dakpil, nang·ni aganako kattaraja. Sawa jawani jikgipaming na·ara tusipagnok, anga saksansa tusigen danang unora. Da·al mangmangde na·a, angkoba tusina on·aiboda, ripeng haba an·chingara. Indike dakode na·ade ripeng man·jawani, saksan saksan tusina maiode, na·ade, da·ode. Achala tusija maija, chinga sakgnian tusigen danang, bimang, na·aba mai dakesan dike agan akchok skatang skatang. Angahan dike saksan tusina mengaba danang bimang sakgnian. Na·aba jawani jikgiparang tusina, tusina. Angade on·pajao danang. Anga saksana tusigen sukogemina. Na·ade chech, dide ong·na man·ja. Ade namnikja nike dakakoda ade da·ode na·a mai dake nike dake tusipanamjok. On·boda da·al mangmangde angkoba eno nang· baksa tusipanai nang·ni burim baksa. Tusija maija nang·nade on·jakjangade. On·jaode na·a sajok angko ripeng galode gala maiko dake nangaba. Da·ode saksanba tusiaigenok. Maiko dake na·a nang·na on·na sikjaode on·jawa. An·chingde mipal palsako sakgni cha·ena jok da·ode inosa tik ong·gen. Ta da·ode on·ja, nang·nade tusipana mangbade on·ja. On·boda, on·boda, da·al mangmangde angkoba tusipana on·boda, nang·ni buriming baksa hai. Angaba marike saksane kena da·ning kena nasanga tusipana paenga angaba. Na·a angna ka·sachakpaboda angaba tusi nina sikonga hai, chibaki ninama hai. Na·ade angkode tusipana on·jana hara moni arong maide. Ong·jan a ong·jan, dio paja, biaprangai, uarangchi atchongna nama nama dongba, uarangchi atchonge rona inesa nang·ko rimbaenga bangara, da·oara, mai dakesanara. Dongade dongbebea na iano ronade angade nang·kode su·atna rara sikarongjokde ade da·alde thai. Su·ja maija, na·a mai dake skatang su·na ma, ame ani biarojok. Ai, chabako niatboda na iarangko, iarangko, ia, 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 ga·su, ga·su biaprang donga, icha, atchongnaba nama nama donga. Na·aba ipa nama, icha bakan, atchonge rona nama nama donga biara. Icha, sadaning asol, asol, fresh, fresh dakgipa manderangde atchonge rotok biaronga dongba, ade ichani iskagnoka. Indake biap nama nama donga, ino atchonge nona hana angkode rimba angade, indike hana angkode, ichabak rimba ska angade, da·ode. Hat na·ade buong aha konde, angkode indike saksan saksan rimbuni ruong aha konde, chingkode na·ade neng·e donga konde. Neng·ja dakja da·anga ichabak ina man·ode an·chinga atchonge rona Suk ong·gen bai, uagipa biaprangsa an·senggen, atchonge rona an·ching sakgittam, atchonge roachakode baita an·sengbatgenba. Achala, ichibakde namjamaija ia, ga·sujawakoni, ade rona mangbaidede. Maidake an·sengjawa, an·senge nichien ronade. Na·a bawa betbete rona man·a dakaia, ino roba namnikja, ino roba namnikja daka. Hai, bye bye.